Big Studios. Lapa ni bwani kwa Yesu. Mwende ndi Yesu. Yesu ndiye kena kalikonse kamwe wa muntu. Mwende opanda Yesu ine sindikate. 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 Mwende opanda Yesu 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 kundimvera kuti mwe watsikula pansi ine sindingakwanitse, mwe wandale iyayi ndithu, komanso mwe wabibingwa atsikula pansi sindingakwanitse, chifukwa amenewa ndi maganizo a anthu, koma Yesu yekhayo basi ndiye moyo wanga, mphamvu zanga, ulemerero wanga, tikena kalikonse ka moyo wanga ndi Yesu basi. Popanda Yesu ine bwenzi kulibe, popanda Yesu ine sindakapulumutsidwa iyayi. Haleluya.